Mu mbiri ya mpira ku Malawi, Khuda Muyawa ndi mmodzi mwa osewera mpira amene amadziwika bwino kwambiri pa zinthu zingapo tempa yake. Ndi munthu osachedwa kukwera tempa. Koma zimene zachitika ku dziko la Malawi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi moyo wa Khuda kuti wamenyedwa mambama zabweresa mpungwepungwe. Koma mwina funso ndikumati kodi Khuda ndi ndani kupangira kwa amene sakumudziwa mpira. Tiyeni tiyang'ane mbiri yake mwachidule. Dzina langa ndine Sammapita, tiyeni tikhale limodzi. Khuda Ikena Muyawa anabadwa pa 26 Disemba mchaka cha 1993. Iyeyo anabadwira kumpoto kwa dziko la Malawi, uku ndi kunzuzu. Iyeyo ndi striker amene wakhala akudziwika kwambiri chifukwa cha kuthamanga kwake, kulimba mtima komanso luso logolesa zigoli. Matimu amene wasewera ndi monga Fish Eagle imene ankasewera mu unyamata wake. Anasewerapo ku Moyale Barracks kuchokera mchaka cha 2013 mpaka na mchaka cha 2017. Anasewerapo mu Silver Strikers mchaka cha 2018 mpaka na chaka cha 2019. Wasewerapo ku Polokwane City mchaka cha 2019 mpaka na 2023 kumeneko mdziko la South Africa. Wasewerapo ku timu ya Tishreni SC kumeneko ku Syria mchaka cha 2023 ndipo waseweraponso ku Richards Bay mchaka cha 2024 kumeneko ku South Africa. Wasewerapo ku Man SC kumeneko ku Jordan mchaka cha 2024. Wasewerapo Venda FC chimenechi chaka cha 2025 ndipo kuchokera mchaka cha 2025 mpaka na mu siku la lero iyeyo amamenya mpira ku Scotland FC kumeneko ndi ku Zimbabwe. Khuda Muyawa anakhala otchuka kwambiri mu chaka cha 2019 atapambana Golden Boot ya TNM Super League atagolesa zigoli zokwana 21 mu nyengo imodzi. Iyeyo anali osewera oyamba kuno ku Malawi kugolesa zigoli zoposa 20 mu season imodzi kuyambira mu chaka cha 2005. Nthawi imene anali ku Silver Strikers, Khuda anathandiza timuyi kupambana Airtel Top 8. Ichi chinali chaka cha 2019. Anagolesanso chigoli chopambanira mu final pamene ankamenya ndi Kalonga United. Atachoka ku Malawi anasaina ku timu ya Polokwane. Ngakhale anayamba movutikirako pang'ono mu dziko limene la South Africa, pambuyo pake anakhala mmodzi mwa mastrika odalirika kwambiri ku timu imeneyi. Mu season imeneyi ya 2022 anamaliza ngati wachiwiri pa ndandanda wa ma top goal scorers mu division yake ndi zigoli zokwana 16. Mu 2023 anasaina ku Tishreni SC ya ku Syria, koma mgwirizano wake unatha nsanga chifukwa cha kusamvana kwa makontrakt. Mu January mchaka cha 2024 anabwerera ku South Africa ndi kukasaina kumeneko ku Richards Bay. Khuda waimirira Malawi National Football Team kuyambira mchaka cha 2017 ndipo wakhala mmodzi mwa mastrika amene amayitanidwapo pafupi ndi Flames. Malingana ndi mbiri yake wasewera magemu oposera 29 komanso ali ndi zigoli zokwana 5 ku timu ya dziko. Anawinapo Golden Boot atagolesa zigoli zokwana 21 mu TNM Super League. Anayithandizaponso timu yake ya Silver Strikers kutenga chikho cha Airtel Top 8 komanso kuphatikizapo wasewera moyimirira dziko la Malawi. Wasewerapo mpira ku South Africa, Syria, Jordan komanso Zimbabwe. Khuda Muyawa amadziwika ngati mmodzi mwa mastrika aluso kwambiri amene Malawi yakhala nawo mzaka zaposachedwapa. Komabe ngakhale zili motero, Khuda Muyawa anali ndi banja lake labwinobwino limene linatha pa zifukwa zimene ndikuwuzeni ku sogoloko. Anthu ochuluka pa internet dzina la Khuda Muyawa kungochita search Khuda Muyawa mupeza information yochuluka kwambiri ndi zithunzi za Khuda Muyawa akumenyedwa zimene zinayamba kufalikira pa masamba anchezo pa 1 June mchaka cha 2026. Nkhani yonse yokhuzana ndi amene ndi osewera mpira wa timu ya Flames Khuda Muyawa amenenso anakumana
akukumana ndi nkhanza kuchokera kwa mkazi wake yabweretsa zokambirana zazikulu pakati pa anthu makamaka a Malawi pamene akuona nkhani yokhuzana ndi mmene amuna omwe akukumana ndi nkhanza m'banja amatetezeredwera. Malingana ndi zimene zafalikira pa masamba anchezo pa intaneti, anthu ambiri aonesa nkhawa kuti nthawi zambiri nkhani za m'mabanja muno m'Malawi zimayang'ana kwambiri pa akazi, pamene amuna amene akukumana ndi mavuto ofanana amalephera kupeza thandizo kapena kumveka m'mabungwe osiyanasiyana. Akatswiri a zachikhalidwe cha anthu akuti nkhanza za m'banja sizisankha jenda, ngakhale kuti akazi ndiwo amene amakhuzidwa kwambiri ndi nkhanza m'madera ambiri. Amuna ena amakumananso ndi kuzunzidwa mwakuthupi penanso m'malingaliro, koma amakhala chete chifukwa cha manyazi kapena mantha kuti anthu akhoza kuwaseka. Nkhani yokhuza khuda yazesa mafunso ambiri makamaka m'malo ngati Facebook, pamene anthu akunena kuti malamulo komanso amabungwe othandiza akuyeneka amuthandize mnyamatayi chifukwa chakuti zimene wachitidwa zija ndi nkhanza. Ena mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhaniyi ati chikhalidwe cha anthu ambiri chimatipangisa amuna kubisa mavuto chifukwa amaonedwa ngati anthu olimba amene sayenera kulira kapena kufotokoza mavuto awo. Izi zimapangisa kuti anthu ena azipitiriza kukhala maubwenzi ovuta mu nthawi yayitali osafunanso kupempha thandizo. Akatswiri ena akunenanso kuti nkhanza za m'mabanja zikuyenereka kuonedwa ngati vuto la anthu onse osati la gulu limodzi lokha. Iwo akuti njira zotetezera anthu ozunzidwa zimayenera kupangidwa moti aliyense amene akukumana ndi nkhanza athe kupeza thandizo mwachangu komanso mopanda sankho. Pakadali pano anthu ambiri apempha kuti mabungwe aboma, apolisi komanso magulu oteteza ufulu achitepo kanthu, makamaka akuyeneka alimbikise kuti amuna azibwera poyera komanso achitepo kanthu makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kumenyedwa kwa khuda. Nkhaniyi yabweretsanso kukumbutsa anthu kuti ubale wabwino umamangidwa pa kulemekezana, kukhulupirirana komanso kuthetsa mikangano mu njira ya mtendere osati ziwawa. Nkhani yokhuzana ndi kutha kwa Khuda Muyawa ndi banja lake. Banja la Khuda Muyawa ndi mkazi wake sikuti linali loyenda bwino ayi. Mu 2023 Khuda Muyawa analengeza kuti wathetsa banja lake ndi mkazi wake Enrico Mohango, ndipo iyeyo ananena kuti anali osakhulupirika m'banja. Khuda ananena kuti mkaziyo ankakonda kupita m'ma night club komanso kugwiritsa ntchito ndalama zimene amamutumizira ali kunja akamakasewera mpira, kuti iyeyo amakazithandizira kusangalala komanso kuyenda m'malo azisangalo ena ndi ena komanso kuphatikizapo kupita ku malo omwera mowa. Komabe mbali ya Enrico anafotokoza nkhani yake yosiyana. Iye anati mavuto a m'banjamo anayamba pambuyo pa prank imene inakhuza nzake. Malingana ndi zimene zinanenedwa, Khuda anayamba kulankhulana ndi nzake wa mkaziyo kuti asimikizire zimene ankakayikira, ndipo pa zokambirana zimene anali nayo ndi mkaziyo zinabweretsa mafunso ambiri kwa Khuda. Mapeto ake panapangisa kuti palowa kusakhulupirirana zimene zinapangisa kuti awiriwa asiyane. Choncho malingana ndi zimene zinalankhulidwa poyera mu nthawi imeneyo, zifukwa zazikulu zimene zinatchulidwa pakutha kwa banja lawo zinali milandu makamaka yakusakhulupiririka m'banja imene potengera ndi Khuda ankayipanga ndi mkazi poyendayenda m'malo omwera mowa usiku. Kusakhulupirirana pakati pa awiriwa, Khuda ankaganiza ngati kuti mwenanso mkaziyo amakayesa kwina. Chinanso ndi chakuti mikangano imene inalipo inachokera ku zokambirana ndi anthu ena komanso amene ankafalisa makamaka pa malo a ngati intaneti. Etu mikangano iyi inangoyamba kumene ndamo pa intaneti, makomenti ndi zinthu zina zochuluka. Ndikofunikira kudziwa kuti izi ndi zimene mbali zosiyana kapena kuti izi ndi zimene mbali zosiyanasiyana zinanena poyera, ndipo palibe chigamulo cha khoti chimene ndapeza chimene chinasemekizira milandu imeneyi.
Mwina ndikumalankhula kuti Khuda Muyawa ndi olemera motani. Eya, tisanamalize kulemba video iyi tinakhalanso ndi nthawi yofufuza chuma cha Khuda Muyawa, koma palibe source yovomerezeka imene ndikhonza kusimikizani pano kuti Khuda ali ndi ndalama zochuluka mwakuti, komabe potengera ndi zimene zili poyera zikuonesa kuti wakhala akusewera mpira wa maprofessionals ku Malawi, South Africa, Syria, Jordan ndi Zimbabwe, zimene zikuonesa kuti ndalama zake zikhonza kukhalapo zodemererako bendithu potengera ndi malipiro ake, signing fee, komanso ndalama zimene amapeza akasewera mpira kuphatikizapo ma sponsorship kufuna kuti mwina mwake malonda ena ngati alipo. Zimene takwanisa kupeza ndi zakuti mu 2024 malipoti ena ananena kuti pamene ankasaina ku Richards Bay ku South Africa malipiro ake anafika pafupifupi 7 miliyoni kwacha pa mwezi, komanso signing fee yake inali 15 miliyoni. Ngakhale ziwerengerozi sizikutsimikiziridwa kwakukulu, ndiye tiyeni tisayimepo kwambiri. Mu nthawi imene Khuda Muyawa anafunsidwapo kuti alankhule mwa yekha, iyeyo anayankhula kuti akakhala m'maklabu iyeyo fee yake yoyambirira imakhala kuti azilipidwa ndalama yokwana 1000 euros, imene ndi pafupifupi ndalama yokwana 2.3 miliyoni kwacha pa mwezi. Ndiye choncho tikhonza kunena kuti Khuda Muyawa ndi mmodzi mwa osewera ku Malawi amene amapeza ndalama zabwino akamasewera ku maklabu amenewa. Komabe zangokhala zachisoni kuti Khuda Muyawa banja lake sizinamchitireko bwino. So maganizo anu ndi otani? Mukuganiza kuti banja lokuti anasiyana 2023 ndikumakapezeka kuti akukangana pansewu, akumenyana pansewu, anthuwa amazemberana abe? Komabe ngati ndi ayi, wachita bwino Khuda Muyawa inde posabwenzera kwena kalikonse pa munthu chifukwa nakhala kuti anambwezera ikanakhala nkhani Khuda Muyawa wamenya mkazi pagulu, amabungwe bwezi ali nyo kulongolola, koma panopa palibe wina aliyense amene akulongolola. Kodi zizitero kuti amuna akachitidwa nkhanza ndi amabungwe asamalankhule kanthu, koma Jomo kungomenya kanzimayi amene amakayikidwa kuti amatuma anyamata kuti azikaba mulimbi, nthawi yomweyo basi Jomo achite resign. Mukona motani? Justice for Khuda. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yosalirayi. Bye. Atufuna kuziwe, ziko lose likuziwe.